Sekretáriu Jerál ASEAN abertura enkontru Ministru Traballu ASEAN ba dala 28 ne'ebé hala'o iha Singapura. Sekretáriu Jerál ASEAN partisipa hodi abertura enkontru Ministru Traballu ASEAN ba dala 28 ne'ebé hala'o iha Singapura. Iha sorumutu ne'e mós marka aniversáriu servisu ASEAN nian ba dala 50 ne'ebé partisipa husi Estadu membru ASEAN sira no Timor-Leste hanesan observadór. Enkontru ne'e prezide husi Ministru ba Forsa Traballu Singapura, Tan See Leng, reprezentante Timor-Leste, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé lidera ekipa Timor-Leste hodi partisipa iha enkontru ne'e, hodi troka hanoin kona-ba progresu servisu Ministru Traballu ASEAN nian, husi tinan 2021 to'o 2025, liuliu ko'alia kona-ba hasoru mundu servisu nian ne'ebé maka muda lalais iha avansu teknolojia, ekonomia dijitál no verde, mudansa demográfika sira, intensifika mobilidade traballadór nian, aprezenta dezafiu no oportunidade sira ba merkadu traballu Estadu membru sira ASEAN nian. Antoninus Malai, GMN.